व्हायरल जाता टुरिजमा खातीर. आनी ते एक पयर जाल्यार कलंगूट व्हायरल soliciting- जालो, ते ओपनली ड्रग्स ताका विचारले. काल एक प्रॉस्टिट्युशना खातीर एक चेडवाचो व्हिडियो व्हायरल जालो. सो गोंयचें नांव हेवटेन घाण जाता हांव टुरिजमाक पयलींच्यान लागून. एक सांगता की टावट्स हे थंयच्यान क्लीन अप जावपा जाय. पी I change जाला, टावट्स परत आयल्या. हांवें हो इशू सी एमा कडेन घेतला आनी I will take this to the logical end. पुरो जालें. कोण कोण, हांव कोणाक ब्लेम करना, पूण ह्या टायमार जशे इन्सिडन्सीस जाता, somebody standing on the street and calling out international tourist म्हणपी हांव ताका ऑर what ever, आनी असल्यो जाता ते गोंयचें नांव बदनाम जाता. हालींचे हालीं incidences on the coastal belt जे जावंक लागल्या, not only these but बाकीचे पयले, are really where police need to put the act together and ensure that proper surveillance. पयलीं मरे हें आसतालें, इंटेलिजन्स म्हूण आसतालें. इंटेलिजन्सांतल्यान ते लोक इन्फॉर्मेशन काडून ते खंय आसा, कितें आसा तें करताले. पयर तो इशू जालो डान्स बार काय थंय, ते भुरग्यांक ते धरून मारले, पयशे एक्स्ट्रॉट केले. हो आज दुसरो इन्सिडंट काल जालो, तो एक जालो. So I think these are something which are very serious in nature and we need to act on it. मुख्यमंत्र्याकूय हांवें तोच ब्रीफ दिला की high instances have been increasing and we need to immediately, if the officers are erring, then responsibility need to be fixed, नाल्यार action needs to be taken. कित्याक clean up of the touts was a drive we have started very strongly from the time I have come as a tourism minister, and that has to continue. Every time पुलिसेक आमी सांगप, ते पुलिसेची जबाबदारी आनी पुलिसेन स्वता करपाक जाय ह्यो गजाली. आमी परत परत सांगपाच्यो न्ही. भुरगे न्ही ते, पी I तो त्या पुलीस स्टेशनाचो, ताका खबर आसपाक जाय. आनी think has been there earlier. One of these days ताका समज खबर ना तर परत आपोवन ताका हांव सांगता. खंय ताका कलंगूट रावन समज खबर ना कितें कलंगूट जातालें, I inform him so that some responsibility need to be fixed. Sir, पण but where आमदाराची is some, तितली where is जबाबदारी where the thing is going wrong when you are trying to put everything in place? See, it's कितलेच a फावट तुमी try tourism, केला. Tourism is a department, but it's a industry also. Being a industry, it's a collective responsibility. Collective responsibility in तुका कुत्रे आनी गोरवां बिचार आसली जाल्यार एनिमल हजबंड्रीन पिकअप करपा जाय. तुजो law enforcement has to ensure that whether touts बाकीचे कितें आसा जाल्यार पुलिसान एक्शन घेवपा जाय. रस्ते खंयच्या बीच स्ट्रेचार वता ते पॉटहोल नासतना क्लीन बीच रस्ते आसपा जाय, ते पीडब्ल्यूडीचे आसपा जाय. कितलेश्योच अश्यो गजाल्यो आसता which collectively becomes a part of the mandate of the tourism as a industry. But as a department, we have been doing our part and we have been ensuring things need to be doing in terms of promotion, supporting डिपार्टमेंट्सान. तितलोच आमकां सपोर्ट केलो जाल्यार we can move with the whole vision thought of what we have been talking today. आज गोवा बियॉन्ड बिचीस, दर्या, बाकीचे इतले आमी प्रमोट करता जाल्यार ट्युरिस्ट येता तेन्ना have to come with the right intent and go with the right message. Hey tourist जे येतात, they themselves cannot come here to run businesses, that also illegally, and spoil the name of Goa where they don't live nor they have anything to do with it. आनी त्या टायमार जेन्ना सोशल मिडियाच्या माध्यमांतल्यान सगळ्या कडेन वता जाल्यार आतां पर्यंत एक्शन जावपाक जाय काय नाका? हांव तुमकां सांगता, मागीर कित्याक जायना? सो म्हाका दिसता, I am not here to point fingers and blame anybody, but it is my part to call the, if the DG, SP have not make a, make him made him accountable, then I have to call him and tell him if he has not understood those areas where things are happening in this manner, they have to stop. पूण आमदारा कडेन उलयताले तुमी? आमदारा कडेन उलयताले कित्याक, लोकल आमदारा कडेन तांच्या? मायकल and we are together न्ही. मायकल आमचोच मित्र. आमदार आसता तो आमदार मतदारसंघाचो आमदार आसता, पूण responsibilities are given to certain department. That is why the whole thing runs न्ही, गव्हर्मेंट रन्स. तुमकां सगळें कितेंय बारीक जालें, उदकाची पायपलायन जेन्ना फुट्टा, तूं आमदाराक फोन मारता. तुवें एक दीस पीडब्ल्यूडी इंजिनियराक फोन मारलो? हांव म्हणटा मार, आपलेपणान तूं मारता, आमदार तें काम करता. पूण तो इंजिनियर जो पायप फुटिल्लो, अकाउंटेबिलिटी कित्याक दवरना, हो एक प्रश्न आसता न्ही. अशे कितलेशे डिपार्टमेंटाचे officials who have to ensure that they are responsible, that responsibility lies with them. We are here, we are accessible, we are responsible and we take the responsibility also collectively. But at the same time, officers who are supposed to be doing this part have to take responsibility on them, failing which responsibility needs to be fixed on them. Very You mean to say the police are the responsible for all this mess? म्हज्या तोंडांतल्यान कांय काडनाका तूं. हांवें कितें सांगपाचें तें क्लियर सांगिल्लें आसा. तूं राकेश खूब हुशार आसा, तूं समजतलो कितें. पूण तुमी आतां सीएमा कडेन ह्या संदर्भात उलयले न्हू, सीएम, होम मिनिस्टर, तांचे रिप्लाय कितें आशिल्लो तुमकां ह्या संदर्भात? तुमी आतां सीएमा कडेन CM is उलयले. Very proactively in this particular thing. CM जावं, हांव जावं, मायकल जावं, I think all of us will be on the same page in terms of this type of tourists are not required or this type of things are not required, where illegalities to such things where आमचे गोंयचें नांव वाट लागता, तें जावंक जायना. पूण जेन्ना अश्यो गजाल्यो जाता, it is a part for the system down the line to act. हे